Tulai chu go ha jo lheh jingin ahi. Hilang jong khote neo khat khat ahung um tan. Ju jam le vang chun hung len maithei. Go hi kahet khel lou le Tuesday nia pat a hi aju ju jingin. Eiman inop phat le juhsa, inop phat le kham thei la ahipoi. Chujongle tui let jeh a ahahsa agenthei ho akimu ahile lungset jong aumin. Tuhin aju ju nalai in ahi. Phailei lang jong tui hung dim kit tai.